Kamu ngapain di sini? Kakak dari mana sih? Aku kan ngikutin kakak. Aku nggak mau kakak superguruan aku. Bahaya. Kamu terlalu mengkhawatirkan saya. Saya sudah bilang, saya tidak mau kamu terluka. Lagu lu, ini golek bukan film lupus. Aduh. Tapi kan apa salahnya kalau kita bercinta di sini? Ieu teh meureun ieu si Sansai jeung Aming Wigana meureun. Enggak. Orang Betawi. Alamat, saya mau nyari alamat, katanya Jalan Bragi ada di Bandung. Di Bandung? Ah. Oh, memang saya orang Bandung, bukan Bragi, itu Braga. Oh, Braga. Iya. Reset, reset. Oh, Braga, terus ada yang Makanya bilang gaul dong. Kalau jadi pelawak gaul. Dengerin. Dengerin. Duh, hampir saya tikus suruh ke sana. Sahabat men, sahabat Oh, iya, men. iya. Katanya orang Bandung. Kita sahabat, kita sahabat. Begini. Heeh. Ye. Gua Lu kalau ke Bandung main ya? Kemana nih? Oh iya, ke Bandung. Gua mau main ke itu tuh rumah, apa kata bapak gue, lu cari tempat yang banyak buah duren enak, namanya Saritem. Wey! Kenapa? Wey! Apa? Jangan bilang-bilang Saritem. Kenapa? Sari itu kan maksudnya sari itu rasa. Rasa. Item tuh kan jamu. Berarti menyegarkan Saritem. Oh, tapi sekarang oh iya, karena di sana ada banyak duren juga kan? Iya, Iya, tapi duren Petruk. Sekarang makan duren Petruk. Masa si Petruk jadi duren? Yang duren modelnya kayak Petruk kan bukan duren Petruk. Oh iya, iya namanya duren Petruk betul-betul ada. Ngomong-ngomong mau kemana sih? Abang Jampang nih? Gue mau cari alamat yang mau ngadain undian. Undian? Iya. Undian harapan atau undian apa? Undian apa ya? Togel. Judi kagak boleh. Judi kagak baik. Punten. Rupa-rupanya nu ngalah duit. Hebat. Alah, ieu jawara unggul. Jejen. Kuya di sini gue. Jejen. Punten, Bapak. Mangga, mangga, mangga kasep wah jawara Jejen. deui, Hai, ieu. ini bapak lo. Bapak lo. Bapak gua kagak ada yang peang begini. Lu peang lu bapak gue. Bapak lu peang, botnya nih kalau dibuka pitak di belakang. Mana? Ada pitaknya. Ini bukan pitak, pitak bukan sembarang pitak. Artinya? Pitak itu ada 5. Pitak apa? Satu. Hah? Satu. Rupa-rupa warnanya. Yeay, hijau kuning. Dar, ah dar. Hey. What have you been? Lalu, gua terus terang baru kali ini. Ternyata Abah Asep Sunarya lucu. Dari kemana aja? Where have you been? I've been looking for you over here, over there, but you not around. Oke. No Yeah. smoking, the best of little little. Yeah, the best of little little. Lu mau berapa liter urusannya sama gue? Oh, banyak makan minyak sih. Jangan begitu, Bang. Sebentar, kamu saya suruh ke sini tuh cari alamat. Alamat negara Gangga Tunanetra. Wah, tunanetra mah saya tahu. Apa? Yang orang banyak pakai kacamata yang begini. Saya juga bingung, saya Mbak Silat tuh di mana tunanetra ya, Pak? Nah. Oh, nggak di negara Gangga Netra. Oh, Gangga Netra. Kebetulan saya mau ke sana. Oh, begitu. Mau ke sana saya, nganteri raja saya. Oh, siapa raja Siapa? lu? Raja saya mau ikutan sayembara itu. Saya juga mau ikutan. Saya mau ikutan sayembara silat itu. Saya mau Oh, membuktikan mau bahwa ikutan. saya itu lebih sakti. Oh, jawara dari mana nih? Ini kan dari Betawi. Kalau kamu dari mana? Saya? Ya. Dari sono. Sono mana sono? Ngaco lu. Dari sana. Oh, itu Tijuru. Iya, sebentar ini kamu ini kan di Bandung. Iya. Kamu tadi permisi masuk punten nggak? Ye, bahasa Bandung mah mana mah teu nyaho. Mana itu nyaho, mana itu nyaho? Abdi oge mah ngeunaheun lah. Ngeunaheun. Kalau bertamu kan harus ucapin salam betul? Heeh. Kalau sendiri nih masuk. Misalnya gue namu ke orang rumah dalang deh. Si, Iya. siapa tuh? Si Kang Asep. kaset bekas. Bukan, Kak. Bukan kaset atuh. Apa yang ngambek lagi lu? Ngambek. Asep. Apa? Asep. Lu, Kalau dalangnya di luar gua tonjok lu. Aduh ampun galak bener ya jelema. Sok namu. Nah, Baru kana aing teu babalad meureun. Salam biar sopan harus ngomong apa punten. Misalnya gua namu ke rumah orang Sunda nih, Nah, misalnya. Heeh, gimana coba? Gua misalnya datang sini, gua bilang apa? Punten. Lu jawab apa? Eh jawab mangga. Karena satu orang. Satu orang hiji. Besok gua bawa adek gua. Dua orang. Gua ketok nih, tok tok tok. Nggak masalah. Punten. Nggak masalah. Marangga. Oh, dua. Nggak masalah, dua orang. Gua bawa adek gua lagi bertiga, mampus lu. Lu jawab apa? Tok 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 punten. Oh, nggak masalah. Marararangga. Nah. Gua satu RT, RW, lurah semua gua bawa, mampus lu setan. Jawabnya. Hah? Coba bilang apa? Apa? Jawab punten. Maraton lu. Banyak banget bawa. Jantan kumaha ieu? Halo mother, father. Cie. Mother, father, skuter. Nenek mau ikutan sayembara? Sayembara, Ya, saya Mau udah ikutan ambil sayembara. golok. Udah punya kemampuan apa kamu? Udah, saya sudah ambil golok sakti. Nah. Golok sakti Ini silakan. sarungnya segede bagong begini. Waduh, ini pasti golok gede banget Oh, nih. lihat nih. Coba lihat. Oi. Ting bating, amit-amit, medit lo. Wah, ketuker tadi gua kena operasi senjata, ngerujak dulu sama polisi. Gua tadi kemarin terlambat. Nih, Kumaha? nih, kamu punya pengetahuan ilmu apa? Saya Ikutan punya sayembara. ilmu, saya berguru sudah 15 tahun. Dari mulai ilmu pengetahuan alam, Ya. ilmu pengetahuan sosial, ilmu pengetahuan umum, semua sudah. Oh, Milu sayembara mah gelut, lain pengetahuan umum, guk. Oh, yang dia Kan harus tanya. ini juga. Kalau kamu kesaktian apa itu tuh? Yang ini, yang ini. Nih. Apa? Itu. Saya. Heeh. Saya. Wah, jangan dibilang. Hah, mau Coba, apa? coba mau ilmu apa? Hei, bangkong loncat. Bangkong lodor Nggak loncat ngerti jalan. itu bahasa Betawi itu, Apa tuh? bangkong. Bangkong. Kalau bahasa Sundanya kodok. Kodok. Dibalik. Balik, weh. Udah sekarang gimana masalahnya? Apa, Heeh. Tidak apa kan akan sebagai mampu, tetua di sini? tidak akan mampu. Ya. Ya. Iya. Nah, begini, kalau kamu ingin pergi ke sana, udah aja bawa seruling saya, seruling sakti. Seruling sakti. Itu mah bedog itu mah tidak akan mampu. Oh, begitu Abah, bagus boleh. Betul. Bukan boleh-boleh aja. Dia mau jadi jagoan, bukan mau jadi peniup suling. Iya, kalau seruling itu ditiup, Ya. semua akan mati. Ah, semua mati. Semua mati, kakurung kita meniupnya. percaya aja. Ah, nggak muksin alatas. Alatas maksudnya apa? Muksin, kagak mungkin. Mungkin mungkin. Udah Abah, sekarang saya percaya deh sama Abah. Saya Ya. panggil Abah Asep apa Heeh. enggak? Percaya? Karena setahu saya Abah Asep juga Pokoknya agak botak, cuma botak sebagian. Bawa nih seruling ini. Anu ya. Seruling ini bawa. Sok tiupkeun, bisi teu percaya mah jelema teu areling kabeh. Wah, jangan nanti kalau saya tiup dia mokat, saya nggak ada asisten lagi. Ini asisten. Asisten. Sok jago ini Iya, jelema. asisten dia bahasa ini ya. Dengerin, dengerin. Heeh. Gua biar asisten nanti kalau mati di Kalibata taruhnya. Waduh. Oh, di Kalibata? Iya. Emang Iya, rumahnya dekat tapi situ? di Emang Kalibata lo? nggak di Kali deui. Emang lo taruhnya di peti. Abah, ini saya terima ya. Ya. Serulingnya. Mudah-mudahan kamu berhasil ya. Mudah-mudahan saya akan pergunakan nanti saja. Heeh. Saya mau taruh dulu sini. Aduh, nyangkut. Ngapain, ngapain? Nah, nyangkut sama kantong celana. Oh, gitu. Abah, saya permisi dulu. Ayo, yo, yo, yo. Punten, mangga tuh, sadayana. Siap. Adik. Perguruan dari mana? Licin sia. Licin sia. Ih, kok ada ande-ande lumut? Wah, ini bukan ande-ande lumut, orangnya emang udah belumut. Kakak dari mana sih? Kakak kok pergi sama orang kayak gini? Adik. Iya. Enak jika aku perguruan, enak loh. Lu cakep-cakep mulutnya sadis. Apa sih? Kagak punya kurikulum. Adik, kamu ngapain ke sini? SD-nya kan di Inpres. Pantes. Kak. Kamu ngapain di sini? Kakak dari mana sih? Aku kan ngikut-ikutin kakak. Aku nggak mau kakak superguruan aku bahaya. Kamu terlalu mengkhawatirkan saya. Saya sudah bilang, saya tidak mau kamu terluka. Lagu lu, ini golek bukan film lupus. Aduh. Tapi kan apa salahnya kalau kita bercinta di sini? Ieu teh meureun ieu si Sansa jeung Aming Wigana meureun. Salah, salah. Saha Ini tuh? teh jagoan silat. Kakak. Ini jagoannya. Pokoknya kakak jangan kemana-mana, ya. Saya mau mengadu ilmu. Saya harus membuktikan bahwa saya tuh lebih sakti dari Patih Gangga Sunanetra Kamaraguna itu. Pak, gila Pak Tuh, Pak. Panjang teuing. Lagunya so ngadu jangkrik aja kemarin kalah 3 mati. Makanya. Ya, sekolahnya di SD Inpres juga sih. Jadi kakak lebih milih pergi ke itu daripada perguruan kita. Kakak akan melupakan kita, melupakan masa-masa indah di Kapan gua perguruan. jalannya? Kakak. Sorry, bukan gua memotong. Mending kawin sama gua lo, anak lu ntar berbakat jadi KDI. Ah. Jangan. Terakhir yang kawin sama dia semuanya mati. Dek, Ah. saya sudah katakan sama kamu, saya itu berguru silat, saya membuktikan ke semua, ke seluruh negara. Yeah. Kalau satu lebih sakti dari Yuk. semua orang. Cabut yuk. Tapi saya kurang sakti apa? Saya juga pengen ikut. Kemana pun kakak pergi aku pengen ikut. Saya tidak mau kamu terluka, adik. Wah, borok muka. Ya kak, aku ikut ya. Ayo, cabut yuk, cabut. Kamu lebih baik di sini. Ya. Saya harus pergi. Saya harus pergi. Aku mau pergi sayang. Ya. Cabut. Aduh. Permisi. Akang, Adik. ditinggalin sendiri. Jangan tangis saya, ketawai dia. Adik. Wah, dianggap bangke.